jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หน้า Kusalā bhikkhave bhāvetha, sakkā bhikkhave Yasmā ca kho bhikkhave sekkā kusalaṃ bhāvetuṃ, tasmāhaṃ evaṃ vadāmi: Kusalaṃ bhikkhave bhāvethāti. Kusalañca hidaṃ bhikkhave bhāvitaṃ, ahitāya dukkhāya saṃvatteyya. Nāhaṃ evaṃ vadeyyaṃ: Kusalaṃ bhikkhave bhāvethāti. Yasmā ca kho bhikkhave kusalaṃ bhāvitaṃ, hitāya sukhāya saṃvattati, tasmāhaṃ evaṃ vadāmi: Kusalaṃ bhikkhave bhāvethāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho āyasmā ānando yena bhagavā te upasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ ānandaṃ bhagavā etadavoca: Ekaṃ senāhaṃ ānanda akaraṇīyaṃ vadāmi. Kāyaduccaritaṃ vacīduccaritaṃ manoduccaritaṃti. Yadidaṃ bhante bhagavatā kāyaduccaritaṃ vacīduccaritaṃ manoduccaritaṃ, tasmiṃ akaraṇīye atiramāne ko ādīnavo pāṭikaṅkhoti. Yadidaṃ ānanda mayā ekaṃsena akaraṇīyaṃ agghātaṃ, kāyaduccaritaṃ vacīduccaritaṃ manoduccaritaṃ, tasmiṃ akaraṇīye atiramāne ayaṃ ādīnavo pāṭikaṅkho, attāpi attānaṃ upavaḍḍhati, anuvijja viññūhīgarahanti, pāpako kittisaddo abbhugacchati, sambuddho āgatamhoti, kāyassa verā kammapaṇhā, apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ uppajjati. Yadidaṃ ānanda mayā ekaṃsena akaraṇīyaṃ agghātaṃ, kāyaduccaritaṃ vacīduccaritaṃ manoduccaritaṃ, tasmiṃ akaraṇīye atiramāne ayaṃ ādīnavo pāṭikaṅkho, ekaṃsenāhaṃ ānanda karaṇīyaṃ vadāmi. Kāyasucaritaṃ vacīsucaritaṃ manosucaritaṃti. Yadidaṃ bhante bhagavatā ekaṃsena karaṇīyaṃ agghātaṃ, kāyasucaritaṃ vacīsucaritaṃ manosucaritaṃ, parittaṃ. Asmiṃ karaṇīye gahitamāne ko ānisaṃso paṭiggaṇhoti. Yadidaṃ ānanda mayā ekaṃsena karaṇīyaṃ akkhātaṃ kāyasucaritaṃ vacīsucaritaṃ manosucaritaṃ. Asmiṃ karaṇīye gahitamāne ayaṃ ānisaṃso paṭiggaṇho. Atthāpi attānaṃ na upavadanti, anuvijja viññū asaṃsanti, kalyāṇo kittisaddo abbhugacchati, asammūḷho kālaṃ karoti. Kāyassa bhedā paramadhammā, sugatiṃ saggaṃ lokaṃ uppajjati. Yadidaṃ ānanda mayā ekaṃsena karaṇīyaṃ akkhātaṃ kāyasucaritaṃ vacīsucaritaṃ manosucaritaṃ. Asmiṃ karaṇīye gahitamāne ayaṃ ānisaṃso paṭiggaṇhoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinanditi. หน้า 48 Handa mayaṃ dhammavinayaparisodhānagāthāyo bhavāmase. Handa dutiyo puriso tikkhamatthāna saṃsaraṃ, tikkhamabhāvaṃ saṃsāraṃ adhivatati. Etamādīnavaṃ disvā taṇhādukkhasamubbhavaṃ, vītamano anāgāno saddo bhikkhu paribbājeti. Handa mayaṃ devatābhiyojjanagāthāyo bhavāmase. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu เล่นแดง 24 ครับ ได้ 2 เซต Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Handa mayaṃ atītapaccuppekkhāgāthāyaṃ bhavāmase. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa tañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง averā hontu จงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิด Abyāpajjhā hontu จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด Anīghā hontu จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด Sukhī attānaṃ pariharantu จงเป็นผู้มีสุขรักษาตนเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง dukkhā pamuccantu จงพ้นจากทุกข์เถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง mārasampatto vigacchantu จงอย่าไปปราศจากสมบัติอันได้แล้วเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง kammassakā เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน kammadāyādā เป็นผู้รับผลของกรรม kammayonī เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด kammabandhū เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ kammapaṭisaraṇā เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissante จะทำกรรมอันใดไว้ kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ดีหรือชั่ว tassa dāyādā bhavissanti จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ Mayhaṃ mātāpitādayo มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น Diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น Aññe majjhattaverino sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก Tebhummā catuyonikā เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ Pañcekacatuvokārā มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ Sañcarantā bhavābhave ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ me pattidānamme สัตว์ทั้งหลายทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว Anumodantu te sayaṃ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด Ye cimaṃ nappajānanti ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ Devā tesaṃ nivedayuṃ ขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayādinnāna puññānaṃ anumodanahetunā เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว Sabbe sattā sadā